Kinsa na? Saben. Kinsa na? Ala. Kinsa na? Ala. Kira kasang na. Kinsa na? Habi na? Hi. Hi. Hello. Ay. Wala pa mi natulog. Taas pa kay gliog si Haben. Nanay double chin. Na. Hi. Hi. Wala pa mi natulog, oy. Taas pa kay gliog ang Haben, oh. Magkayat pa, oh. Hi. Hi. Natiguwang na ko. Sipa man. Hi. Haben? Aching. Achoy. Haben? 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 Haben. Okay. Bukan anay. Haben. Haben. Tara, oh. Lah. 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 Oh. Usap nga. Usap na. Murumag. Tawa. Hi. Hi, love, love. Love. Hi, love. Ba. Hi, love. Hi, love. Babel, silang tao. Hi, love. Hi, palangga. Babel. Hi, love. Hi. Hi. Love. Haben. Ang cham na naunga na, oy. Haben. Tingnan na ba sila makapag kuya pa daw kayo, tapos madaog na daw ang kuan daw, yung ulo dito kay kuan, healthy. Kigli o gabi, no? Oo. Kigli o go. Tapos kigliog na double chin. Ay, lah. Badigwa, te. Lampin, te, lampin. Dodong Haben. Dodong Haben. Aduh. Hoy. Ano magalingi? Hoy. Hoy. Why? Why? Andiyan manang langgana. Ngano manang langgana. Oh. Suko abog sinina anak niya, eh? Di man. Naglood lang. Maingat. Ba. Okay, nakita niyang color, oh. Pula. Sorry. Oo. Mahulog gina imong ulo, ah. Ba. Dodong Haben. Entah lagu dia, ya. Nah, bye-bye. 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 Oh. Matuk. Bunsag ka daw ay. Oh. Sige siya na yung espula, oh. Bukan naman siya naong, no? Salvajes la habilidad. Kami dito. Sama na daw. Sama na ko ikaw. Sige, pangot yung tutoy. Nabuutan na ako, no? Oo, buutan. Sige ko, di ko mahilak. Di ko mahilak, oy. Oo. Sabi, kuwaon niya yung pula, oh. Kasi? Naglo. Buutan man ka.
Ayaw, kray. Ah. Ayun na.